Joto mandang lagi khadi. Mau bukan aja kunali. Da kongke tabo kaisa kok sungai sing sini Triprasa sengkrak bodol songno engke ta borok tini sini dala kamini je amsai borok rogno bikra khangra tano borok simsa suwala phigen bangui prono kisa tabo sing kokthai thani singlainai engke tabo janja borok sinimung rolaki bilaki nisana sai khoroksa ke Ani mungke Maji Kumar Riang, ani kami angka Purbo Duluma, angke biasa bok ketemu. Tahu bos. do ta next Ani mungke Ondri Kumar Jamatia, ani kami angka Debbari, Army ang dito kahit ang next ani mungke Bhagyo Tripura, ani no Korbo hingga ke asana pelu kai. ani hiti kaisa kok basngai phigirau nai engke tabo niro je oro ja kaisa program khai bimani sikon sasa bo thaijar program bu bono kisa saikna basana Jung rawo angan kau bina sakna. Jung rawo program kefemoni karon ke bo corona virus na to ye je lockdown 21 din ungthamoni bisingo jini je bukung bararok je nukung chaya chugya mase manung yang tongnai rong chung je chung masa sak sasu chung help de khameni hiye chung tini rawo program ke ha tui salai mu nangkru lai mu chung pandak ke bono chung je chung masa sagre laika mon pore tak tebu chung biskangwa bo hai khaiman ke chung khaine hinai chung sak thalai tongo tebu bo hai ke khaina bagui ke amsunong hatak ngeti kaisa tak chini musang tumam skum Ondri Kumar Jamatia no kaisa kok sungai pini sing ani hai engke tabok je sing bani rok khai tomoni bo busuk dora tei ba busuk tengjamoni rok dekha muthai mothani rok khalai mani bodol khalai mani bo sengjamani busuk dekha November 10 Oktober 2019 10 Oktober 2019 apro chini mo puila chung chenglai mani kai apro no hita ta phok sikara chung chebo biskang chung khine mo hai chung ta mane progress khaile chung tebo kotor khaina bage chini o team no kai chung ta kaisa ang message rina mo chungbo chung hai je baire o khai tongnai tebo chini bukung bara rok chini o Triprasa sengkrak bodol na tebo karakati sana bagui tebo jogrok habaidi jongbai godal phaidi jong tebo karak dolno phankrak khaina bagui amsuna sawa hambai dago bela ke hambai tini boro auto 5 Triprasa sengkrak bodol song phai sokoi mani bangai do yang te kaisa na do kisa musang sake sanai kokthai thainai je nirogoro phai mani bangai chini lukurok suba phai mani bangai boro kaisa suk message deronai chini bodol songno ba Sini tak Dofano. sai thangkata haino okokno satinai sing hake je khaine rok sini jara paira sakri khai tongnai rok central je phoji sakri khai tongnai rok sing bai taibu phai jono phandi pheke balai ka taibu hamnai taibu sing phamrakna taibu sing buino help khlaimana hi sing khago song chini dolno bo sini dolno bo tai sini to teke thuma sini je tongnai dolno bo sing borok to nuguino tongkhana already epono taibu jara tongnai rok phai musunai rok sampai bisa phandra pheke taibu hamnai kata kaisa chini je dol chini Triprasa sengkrak bodol ni je phaimya tongnai rokno ang belai khono hambai rina mo chungo je borok phaimya phono chungno joto sambok fan rohmani bagui chung borono belai khono hambai je oro manjak phaya rokno ang borono belai khono hambai rina mo chungo hambai asu nang